Hello, Monsieur Faure Gnassingbé. Ee, ŋka ɖo dzi be wòfɔ nyuie ɖe. Le gaƒoƒo ya mea, message yi ke mu le ya sɔ na woa ye le nyi be Faure Gnassingbé Togotɔ wònyi eye Togoviwo, ame sia ame ke le Togo be dua me ɖe, Togotɔwo nyi. Anya be mu nye ɖekae nyi Togovi o. Dukɔ ke me ye wòlea, gbɔxɔ wòva xɔ ŋkɔ be yeawɔ ŋɖea, Togoviwo nyi. Enu ɖeka ke ye wòŋlɔ bea, ye le nyi be wòla nya bena ɖe, eTogo be ressources kekeŋua Togoviwo tɔe. Le gaƒoƒo ya mea, ŋɖe dzɔ. Ŋɖe le do mo ɖa le dua me. Ye mi le na gbe be wobe dumeviwo nenɔ axome. Vɔ ɖe dumeviwo le nɔ axomea ɖe, nu ke mi be woaɖu o, Faure Gnassingbé? Nu ke ye dumeviwo la ɖu o? Yɔyɔ ke mu le wɔ nɔ fifia nyi bena ɖe, eTogo be ga ɖe, Togoviwo kpata tɔe. Faure Gnassingbé dze agbagba na ama ga asɔ ga na ama ne dumeviwo keke ne xɔ ne ƒle nuɖuɖu ɖo xɔ me. Ne woanɔ axome, ne woanɔ ɖu nu ne dɔ ke va le yia ɖe, dɔa ŋgba spread le dua me o. Vɔ ne mi gbe miɔ ŋutɔ ɖeɖe mi dzo na ɖe ga dzi dzo le ɖu. Edumeviwo dzo le ɖua agbatewo la va dro ke gbɔxɔ la va ɖu nu. Evi kudo srɔ̃ le woa si si gbe leke be le miɔ tsã mia sie. Alo miɔ mi ɖo srɔ̃ ku viwo ya. Alo mi nana ɖuɖu tsi mia srɔ̃ kudo mia be viwoa. Gaƒoƒo ya mea, miɔ mi ƒle nuɖuɖu ɖo xɔ me ɖo nuwo frigo keke sɔ da ɖe. Vɔ ɖe dumeviwo aɖe, nu ka mi be woawo ya ne ɖu o? Faure Gnassingbé, bu tame nyuie ɖe ne Togo be ga ke lia ɖe, adze agba na ama ga na dumeviwo ne te ƒle nuɖuɖu kɔ ɖe. Wo ne woa ŋutɔ ɖe ne ŋke no ne nɔ axome ne woalé be ne woabe viwo. Wo ŋgba to ya gbate drogbe ne woyi kaka ne wogbana vɔa. Aƒe sɔdzawo ke trɔ zu elãkliwo ŋgba le agbetɔ me oa. Ne woava nɔ do kpo na wo le mɔ dzi si be gbɔ̃ fiafi nenea, enuwa mu sɔgbe o. Faure Gnassingbé dze agbagba ne ana ne woama ga na amewo le dua me keke Togoviwo keke le du ɖe kpekpe me. So nord kaka yi sud, afi ɖe kpekpe le xixi Togoa be kɔna ɖe kpekpe me. Womle kpɔ président oa? Womle kpɔ Ghana be président, Ghana ke le gbɔ ba wɔn kpɔa? Omɔ ye ŋutɔ be wone sɔ ye be 3 mois salaire wone sɔ ƒle nuɖuɖu wone ma na dukɔ me viwoe. Ye dukɔ wole ma ga le ma nuɖuɖu le ma nuwo na amewo. Game amewo la te nɔ axome. Fifia miɔ mi dzo wɔ ɖe kpekpe na dumeviwo, mi dzo le do kpo nɔ nu ke ŋuti o. Mo agbetɔ ye miɔ mi dzo nyi o ma. Alo ŋɖe le lãme na mia. Mi dze agbagba ne gbɔgbɔ vɔ̃ ɖe ɖo lãme na mia, miaho edagbe le Yesu be ŋkɔ me. Ne ŋkume ne hu na mi ne miakpɔ dukɔmeviwo be agbetɔ woatsa wo nyi. Faure Gnassingbé, tame sesẽ wa ŋu gba va nyo o ɖe. Etame sesẽ ke ye wòle se wa si ekpe le tagome na wa, mu gba nyo o ɖe. Dumeviwo le ɖua ya. Mi mle wɔ ɖe kpekpe na wo. Mi le wɔ ɖe kpekpe ŋutɔ na wo. Nu ke mi dzo le funua dzo le wɔ ŋutɔ yɔ. Mi dzo le funua da ɖe kpo le zã Togoviwo ɖe aya me. Nu ke ŋuti o. Ŋgblɔe na nyi sãsã be anya bena Mawu be dzikuɖiɖi va anyigba dzi lo. Na di tame ɖe bu. Bu tame wowoe na trɔ ɖe dumeviwo ŋuti na ɖe kuku nɔ. Na ɖe kuku nɔ. Miɔ ŋutɔ mi nya le nu ko mi wɔa. Miɔ ŋutɔ mi nya nu baɖa. Enu nyinyɔ ke mi wɔ le Togo be anyigba dzia, miɔ ŋutɔ mi nye. Mi dze agbagba ne miama ga na amewo Togo be ga na amewo mu nyi gome be ga ye o. Mu nyi grand papa woe gblẽ be nu ya da ɖe na wo, trésor da ɖe na wo lo. Togoviwo kpata be ega ressource ke le dua me abe ga ye mi mɛ na dumeviwo ɖe ne woatsɔ woasɔ ƒle ŋɖe ne woanɔ axome ne woakpɔ woabe famille wo gbɔ si gbe leke ye. Ne nyi be miɔtsɔ mi ɖo vi ko sua miɔtsɔ mi la kpɔ wa gbɔa ne woatsɔ ne wɔ nene. Esi mu le xɔme na wo, ezo mu le o, klɛnzi amewo le dze la sɔ kɔ ɖo kanigbɛ me gbɛ la kpɔ nu. Vɔ no mi be wo ŋgba to, ne wo toa leke ne wo mu to wa ɖe leke wo la ɖu nu o. Nuke wo kudo wa be vi ku wa srɔ̃wo la ɖu o. Ne wodzo va yi dro agbate kaka ne wo gbana kpɔ ŋɖe be ble la va ɖa le axome na ɖeviwoa, miagba lé kpo ɖe woatsi aƒo aŋe aku le gɔme nɔ keke. Nu ke ŋuti o? Nu ke ŋuti o? Wo président be yenyi edume be tatɔ aɖe, wo ma ƒo nuƒoa, wo ƒona nuƒo ya. Wo ƒona nuƒoa, Faure Gnassingbé, wo ƒona nuƒoa. Eh? Wo ƒona nuƒo ma, ƒo nuƒoe. Ƒo nuƒo na amewo ne se nya be wo ƒona nuƒo. Oh! Nu ke be nye ne su mía ŋutɔ tsã eɖena alɔe. Ewɔna alɔ aƒoƒo na amewo be nu ya ye le gblɔe. Kpɔkpɔ aɖe nu ke nyi nua dzo va le o. Ahua dzo dzɔ le dua me mi dzo va le ku fea. Eh? No be dɔléle le amewo nenɔ xɔme ku fe be nyi mi la dzo wa. Adzo nɔ do kpo na amewo anɔ wu amewo le mɔ dzia. Faure Gnassingbé ŋgba le ƒo hɔn nɔ fifi. Bena Yesu le agboa nu le trɔ dzime. Trɔ dzime na gbe nu vɔe wɔwɔ na ɖe asi ɖokowò na va yi ɖa na amewo ne vo le dume lo. Eh? Fi ke tɔtɔ nyi koŋ ya. Togoviwo kpo tsɔ nyia. Eh? Miabe nuwɔna mu ɖi be mi nyi togoviwo ɖe. Eh? Wokplɔ mi so afi ɖe va ya. Faure Gnassingbé. Bu tame nyuie ɖe na trɔ le nu vɔe yɔ me lo. Bu tame. Mi bu tame nyuie ɖe nu mi le wɔ kudo dumeviwoa. Mawu la biɔ mi ya kpoe. Mawu la biɔ mi gaƒoƒo aɖo miɔtɔ tsã mi le kpɔe vɔ. Mu yiwo la gba gblɔe na mi, mi le kpɔe vɔ la. Mi le kpɔe vɔ.